Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat sehat dimanapun berada. Hari ini mari sama-sama kita buka kotak obat. Ada resep baru apa di dalamnya? Sahabat, penyakit batuk rejan atau batuk gonggong termasuk penyakit anak-anak yang mudah menular, apalagi anak-anak berumur di bawah 5 tahun. Cara menularnya melalui batuk, bersin, dan muntah si penderita. Basil-basil akan berterbangan dan dihisap oleh anak-anak orang lain. Gejalanya, serangan batuk datang dengan tiba-tiba pada malam atau pagi hari. Pada setiap serangan, si penderita batuk beberapa menit yang diiringi muntah dahak yang amat pekat. Batuk diiringi suara gonggong seperti suara bangkong. Selama batuk, wajah si penderita kelihatan merah kebiru-biruan. Urat lehernya tegang dan matanya berair. Ayah, bunda, waspadalah. Di musim hujan seperti ini, anak-anak rentan terserang penyakit. Jika putra-putri kita sudah sakit, kita pun menjadi susah. Oleh sebab itu, jagalah makanan, minuman, dan kebersihannya. Namun jika masih juga terserang flu dan batuk, apalagi batuk rejan, yang membuat kondisinya sangat memprihatinkan, tidak mengapa, di kotak obat channel ada tersimpan resep tradisional. Bukalah dan pilihlah obat yang mudah bahan-bahannya dan tepat untuk penyakitnya. Baiklah sahabat-sahabat, untuk resep kali ini sepertinya sudah selesai. Tinggal kita mengkonsumsinya. Namun sebelum mengkonsumsi obat-obatan atau apapun resep tradisional, sebaiknya kita berdoa lebih dahulu sesuai dengan kepercayaan kita masing-masing, agar obat yang kita minum menjadikan kita sembuh dan kita sehat senantiasa. Baiklah saudara, terima kasih. Semoga resep ini bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.